dyma ni yn gyfathe 149 o flynyddoedd ar ôl y mimosaf gyrraedd Porthmadryn. Ond, che, be fysa di digwydd os na fysa'r mimosa wedi mynd i Porthmadryn a wedi mynd i wledydd eraill yn lle? Enghraifft, Jamaica. Shirley, tienes razón. ¿Qué hubiese pasado o cómo hubiese sido si los galeses no hubiesen desembarcado en Puerto Madryn y lo hubiesen hecho en las costas de Jamaica? Encendida en Jamaica. Si en vez de bajar en Jamaica hubiese llegado a Nueva York, al Bronx? Ella ddim. Dwi'm yn meddwl fysa'r Cymru cyntaf di settlo'r un mor dda yn Jamaica. Be am Efrog Newydd? Gwyl y glannu and hapus. Yo, yo, yo. Music os gwelwch yn dda. Dyn ni yma i ddathlu sen hufen a llac dan ni. O'r brawd yma deg, cofio Lewis Jones, man, Mrs. Fodbawd, dath ni gweld yn roed. Holo, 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 nawn ni MD Jones. Ma'n te mor las, ma'n well o'r sgron. Dim o car newydd fel pip, mae rai, mae llawn i am dro, heb o saith. Hei di yn fan a paid o dwy'n yn he, mae'n car yn gallu mynd fel hwn i'n beth. Cael dawsio bod y wirion a bod y wirion, efo teisen di a lot o reichion.
Realmente muy divertido estuvo.